Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo. Non neli kedo lake Karbi Anglong alongri Diphu arongsopi Taralangso Karbi People Hall along ningkan 2023 ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Katalon pini niphli kechok, Katalon alongsi dolo, non Hemphu Mukrang labangso achetai alongsi dolo, ladak pini niphli kechok arni ladak prekjam prekjam ahavar pen ke-ongdung arat atum nangkacheto, kelangdun lapen kachepatedun sitame thekponlonglo. Lapen ilitum birta kelong ateng pulotangte pining ningkan 2023 ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon, labangso Katalon along kadokave 32 ahavar amei atum nangchetongdun pusi nelitum birta longlo. Lapen non pini ladak nelitum kevang pen non kethekponlong ladak ahavar tin pen laso arlo atum ajasemet son suri kachivung non dak kachepate dobomlo. Malomso aphi pulotangte dak amatsi Jongboho 2.0 sitame dak kachepate padoponpo. Non camera person Govind Tisso nanglitum aphan ladak kaprek kaprek ahavar atum pen ladak ajasemet so arlo atum aphan son suri kachivung ladak nangpaklangponpo. La-an chot ta kalisi pini ladak kaprek kaprek achetai along kopipi asaisi kedengpon ma nelitum nangkepaklangponji aphan nelitum bor-iponpo sitame non abangke nanglitum aphan dak la ajasemet so arlo atum son suri kachivung si nanglitum aphan nangpaklangpon-ikpo. Non neli kedo lake Hemphu Mukrang achetai alongsi dolo, ladak nanglitum dak neli aphi thekponlonglo, aningkanvang ason thakthaksi pining aningkan lethot ta ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon along pachetongdunsi ladak ajasemet vuti ke-up kecho kachepate mate dak alangtum amen kipipon lake Jongboho 2.0 ladak vuti ke-up kecho kachepate. Dak nanglitum thekponlonglo labangso kachepate lake isi prekjek. Prekjek pu kopi apotsi kipu ma, kecho kaboho pen ta nong-e chepalongpon un. Lasi labangso angthek ason pen pensi pini ladak niphli apharman kechok ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje Katalon along ladak ajasemet Jongboho 2.0 labangso kachepate along ajasemet abangke kecho kaboho pen anta dak nong-e chepalong un. Lasi ladak isi prekjek langmeme, ajasemet ladak ajasemet kelangdun aphai sitame dopik ladak camera person Govind Tisso nangpaklangpo. Kopi apotsi kelangdun aphai ke-ong pulotangte kecho kaboho pen ta nong-e chepalong un. Lake isi prekjek lapen dak kebi kethe sarpi sarpo atum sitame dak dopik kelangdun atum. Non ladak la alanglitum non kecho kangchenglo, camera person Govind Tisso nanglitum aphan nangpaklangponpo. Labangso akachepate lake prekjek, la pi apotsi prekjek ma kipu pulotangte lake kecho kaboho. Contestant number 39. Kecho kaboho, 39 lang ma. Kecho theknei pen ta ladak ke nong-e chepalong un. Nanglitum ke labren ari chiro ina, nelitum nangvanpi plengpo. Penang an avo aso pathilo kumar leader latum jo. Penang an avo aso pathilo latum. Contestant number 32, achuning ke hai bang. Ronjit Teron, Duarbagori pen. Penang hygiene hai ne. Contestant number 30. Ni jakong ke dei, ni marli la, ini dola jakong ke chot so bini ta. 39 second, 38 second, 37, 36, 35, 34. Contestant number 28, nani nang ma? Beri orang apa tiga? Come on, come on. Contestant number 28. 28, last 20 seconds. 28, 28. Last 20 seconds. 26, 26. 10, 9, 8, nangli ho, le da ik lap nai. 6, 5, 4, 3, 2, 1, up. Hands up, hands up, hands up. Kecheng do no. One, two, three, go. Un-o vangve laso group abang, un-o vangve jo. Non neli kedo lake Singmirjeng achatai along si dolo. Lapen labangso Singmirjeng achatai along non dak ajasemet Ritnong Chingdi kekan kachepate padopon bomlo.